Dalam Quran ada satu surah Humazah yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wailul likulli humazatil lumazah. Kecelakaan besarlah bagi orang yang mencaci dan mengeji. Kecelakaan yang besarlah terhadap orang-orang yang suka mengumpat dan mencela. Allazi jama'a malahu wa 'addadah. Yang mengumpulkan harta dan berulang-ulang menghitung kekayaannya. Yahsabu annama lahu akhlada. Dia menyangka bahwa hartanya itu dapat mengekalkannya dalam dunia ini. Yang bertanya bawa 3 ayat ini dalam surat Humazah. Pertanyaannya, saya mohon penjelasan Pak Ustaz. Ayat dalam surah ini, ia mengisahkan siapa atau kaum yang mana yang celaka itu, yang kerjanya suka mengumpat dan mencela. Apakah ayat ini membawa makna umat Islam dilarang untuk mengumpulkan harta? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat. Surat ini boleh dilihat dalam kitab Ustaz Tafsir Juz Amma. Ustaz ada jelaskan di dalam kitab tersebut. Seorang musyrikin penyembah berhala yang bernama Walid bin Mughirah suka mencaci Rasulullah. Ini yang kita sebut tadi. Selain Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Al-Walid bin Mughirah adalah orang yang sangat kuat menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia mencaci, mencela Rasulullah. Rasulullah digelarnya sebagai pembawa ajaran sesat, pembawa ajaran songsang. Di mata Al-Walid, apa yang Nabi bawa ini aneh. Nabi Muhammad juga digelar sebagai syairun majnun, penyair gila. Nabi Muhammad juga digelar sebagai sahirun, tukang sihir. Ini ada kaitan pertanyaan ini dengan topik kita pada hari ini. Mengapa Nabi Muhammad dianggap ganjil? Yang selama ini menyembah Tuhan yang banyak dan nampak pula patungnya, tiba-tiba Nabi ajar sembah Tuhan yang Maha Esa dan Allah Maha Ghaib. Tak boleh berzina, berjudi, minum arak, sedangkan mereka biasa buat itu. Nabi Muhammad suruh tutup aurat, padahal mereka dah biasa dedah aurat wanita-wanita mereka. Itu sebab turun ayat tadi. Kecelakaan besarlah terhadap orang yang mencela dan mengumpat Nabi. Yang kerjanya suka mengumpul harta. Dan kerjanya dilalaikan oleh mengumpul harta dan mengira hartanya dapat membuat dia kekal hidup abadi di dalam dunia. Karena harta. Okey, Ustaz jelaskan itu dulu. Hadirin dan hadirat, kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz, la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Quran adalah seumum lafaznya. Dia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Maksudnya,
Ayat itu diturunkan bukan untuk Al-Walid bin Mughirah saja atau yang seumpama dengannya ketika itu, tapi pengajarannya am sampai hari ini. Jika orang yang suka mencecah Rasulullah, mencaci Rasulullah, mencaci sunnah Rasulullah, mencaci ajaran Rasulullah, mereka akan celaka. Adapun yang dimaksudkan mereka suka mengumpul harta yang banyak dan mengira harta mereka dapat membuat mereka jadi kekal. Bukan terbatas kepada Al-Walid bin Mughirah saja. Siapa saja hari ini. Coba lihat berapa banyak orang-orang yang punya duit berbilion-bilion. Hasil dari rasuah. Islam tidak larang mencari rezeki. Islam tidak larang kita jadi orang yang kaya. Tapi ingat sabda Nabi. Talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari, bukan mencuri ya. Mencari harta yang halal wajib ke atas setiap umat Islam. Talabul halali, mencari rezeki yang halal, wajib ke atas umat Islam. Faridatun, fardu. Malah kata para ulama tafsir, dengan adanya arahan dari Allah, wa'atuz zakah, keluarkanlah zakat. Kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, ia memberi isyarat umat Islam digalakkan supaya jadi orang kaya. Apa sebab? Hanya orang kaya saja yang boleh keluarkan zakat. Secara tersirat, umat Islam digalakkan supaya menjadi orang yang kaya. Sesuai dengan permintaan kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yes, itu penjelasan Ustaz terhadap pertanyaan yang pertama. Pak Ustaz, pertanyaan berikutnya. Ada seorang penceramah berkata, jika seseorang itu berkorban keluar negara karena ingin cari harga korban yang murah, sikap itu dapat merosakkan keikhlasan. Ada yang komen macam itu, Pak Ustaz. Tolong beri pencerahan atau tolong Pak Ustaz beri pendapat. Hadirin dan hadirat. Ustaz tidak setuju dengan komen seperti ini. Harga binatang hari ini jauh melambung. Ustaz pernah cakap tahun 80, seekor kambing sekitar 150-180, 40 tahun yang lalu. Hari ini sudah mencecah 700, 800, 900. Apalagi kita baru saja PKP, pandemik yang mempengaruhi kadar ekonomi setiap kita. Lalu ada orang yang ingin korban. Dia tak mampu untuk bayar 600 untuk satu share dalam lembu. Atau seekor kambing yang harganya sampai 800. Yang dia termampu, korban yang harganya sekitar 350, 300. Tapi itu di Vietnam, tapi itu di Kamboja, tapi itu di Syria. Lalu dia buat apa yang dia termampu. Lalu kita pertikaikan pula keikhlasannya.
Yang menilai seseorang ikhlas tak ikhlas itu adalah Allah, bukan kita. Salah-salah berdosa kita. Apalagi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, surat At-Taghabun ayat 15, ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu sesuai dengan kemampuanmu. Ayat 286 Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Manusia tidak diberatkan kecuali apa yang dia termampu. Itu yang dia termampu. Cuma untuk luar negara. Allah terima. Kalau itu yang dia termampu, jangan sekali-kali kita tuduh dia tidak ikhlas, dan gara-gara tidak ikhlas, korbannya ditolak. Itu bermakna kita telah ambil hak Allah. Hak menerima, menolak suatu amalan, itu hak Allah, bukan hak kita. Tolong berhati-hati dalam memberi komen. Pertanyaan yang ketiga, seorang jika berselawat diselingi oleh dengan ceramah atau bercakap-cakap, bolehkah Pak Ustaz? Mungkin pertanyaan ini ada kaitannya dengan tabiat seorang penceramah. Berceramah, lalu Allahumma salli wa sallim alaihi. Ceramah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ceramah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dalam pandangan Ustaz, perbuatan itu tidak salah. Tidak salah. Yang salahnya jangan sampai terpedaya dengan banyaknya selawat orang berkenaan, kononnya semua yang beliau kata itu benar. Kecuali apa yang beliau kata itu merujuk kepada kalamullah dan kalamur Rasul. Memperbanyak selawat memang disuruh. Dan bersalawat tidak semestinya berterus-terusan. Boleh diselang-selingi dengan ucapan perkataan dalam ceramah. Cuma Ustaz ingin ingatkan, jangan sampai gara-gara mulutnya banyak berselawat, lalu semua yang dia ucap itu adalah benar. No. Ukuran kebenaran sampai di mana konten ceramah itu sesuai atau tidak dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Yang keempat, Pak Ustaz, saya ingin tanya tentang uduk. Jika tumit kering kreket, Ustaz pun tak tahu makna kreket. Jika tumit kering, ternampak ada tanda hitam di tumit. Jika kita coba bersihkan yang hitam itu, tapi tak hilang, sahkah uduk, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, tumit orang-orang di Nusantara pada umumnya lembut, halus. Beza jika kita berada di negara Arab yang panasnya kering, membuat kadang-kadang tumit merekah. Lebih-lebih lagi kita yang datang dari Nusantara, walaupun hanya 2 minggu di sana, apalagi sebulan, memang tumit kita akan merekah. Karena panasnya. Tapi setelah balik, belum lama lagi, baru seminggu, hilang semua yang merekah. Taruhlah, andai kata, sebagaimana yang ditanya tadi, merekah, ada tanda hitam. Kita coba untuk hilangkan, tak hilang juga. Lalu kita ambil uduk. Sah uduknya. Jangan ragu. Yang membuat tidak sah uduk ini, bila air itu tidak sampai ke kulit. Sekarang tumit yang merekah itu, yang ada tanda hitam,
Kalau tanda hitam itu tidak menghalang air sampai ke tumit, sah, tetap sah. Itu sebabnya apabila kita pakai inai, orang Arab, inai mereka bukan hanya di tangan, tapi inai mereka juga sampai di telapak kaki untuk merawat kaki yang tumitnya merekah. Itu dengan inai. Kalau inai itu memang tidak akan terhapus dan itu tidak membatalkan sebab dia tidak menghalang air sampai ke bahagian anggota uduk. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, pertanyaan yang kelima. Jika kita buat umrah, lalu kita dibawa dari Mekah ke Taif, apakah kita ketika meninggalkan Mekah perlu tawaf wida', tawaf selamat tinggal, sekedar pergi ke Taif? Atau balik dari Taif masuk ke Mekah perlu tak dengan tawaf kudum, tawaf selamat datang? Tawaf ada bermacam-macam jenis ya. Sila baca buku Ustaz Pedoman Haji dan Umrah, ringkas tetapi tepat. Hadirin dan hadirat, tawaf ada beberapa jenis. Ada namanya tawaf ifadah, itu tawaf haji. Ada namanya tawaf umrah. Ada namanya tawaf tahiyatul masjid. Masuk Masjidil Haram, tahiyatul masjidnya bukan salat 2 rakaat. Tapi tahiyatul masjid untuk Masjidil Haram adalah tawaf. Ada namanya tawaf nazar. Boleh. Ada namanya tawaf kudum, tawaf selamat datang. Ada namanya tawaf wida', tawaf selamat tinggal. Kembali kepada pertanyaan, perlukah kita meninggalkan Mekah hanya pergi ke Taif? Dan Taif itu di luar tanah haram. Kita perlu tak tawaf wida'? Atau dari Taif balik ke Mekah perlu tak tawaf kudum? Para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Nasihat Ustaz, apabila kita mampu, buatlah kalau mampu. Sebab ada ulama mengatakan tawaf wida' untuk haji dengan tawaf wida' untuk umrah berbeza hukumnya. Tak sama. Dia termasuk wajib haji yang apabila ditinggalkan kena dam, itu haji. Hajinya sah, tapi kena dam. Itu bezanya rukun haji dengan wajib haji. Tawaf wida' bukan rukun, tapi wajib haji. Hajinya sah, cuma kena dam. Ada pula yang berpendapat tawaf wida' tidak wajib untuk umrah. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz, andai kata ada kemampuan, buatlah. Itu yang lebih baik. Tapi andai kata tak larat, tak mampu, tak mengapa tidak buat. Dan umrahnya, hajinya tetap sah. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz. Pertanyaan yang ke-6. Ada penceramah sebut tentang roh seseorang. Ini lagi-lagi tentang roh. Boleh ditiup pada jasad orang lain. Kemudian beliau juga mendakwa manusia ada jenisnya yang boleh ghaib. Namanya
orang bunian. Hadirin dan hadirat, tidak pernah ada dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi ada orang atau manusia yang gaib. Gaib itu maknanya dah meninggal dah. Dah tak nampak lagi. Tapi manusia dinamakan manusia selagi ada jasad dan roh. Jenis gaib ini seperti malaikat, seperti jin. Di kiri kanan kita, kita yakin tak ada malaikat pencatat? Pada setiap kita ni ada tak syaitan pengiring yang dipanggil dengan qarin? Yes, yang itu tu makhluk gaib. Tapi yang namanya manusia, isteri kita, anak kita, cucu kita, suami kita, itu namanya manusia karena nampak zahir. Ustaz tadi dah jelaskan. Memperkatakan tentang roh yang kononnya boleh berpindah. Kononnya roh Abu Bakar berpindah kepada Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Roh Imam Ahmad Ibnu Hanbal berpindah kepada Sunan Kalijaga. Dari mana itu semuanya? Nah, orang inilah yang telah ditanya oleh pihak berkuasa karena telah menyebarkan ajaran sesat. Tanya jawab, oh itu semua saya dengar dari guru saya pun tak tahu. Pandangan yang ganjil seperti ini yang kita perlu tolak. Bukan pandangan yang dianggap ganjil, padahal mereka cukup dalil dan hujah. Sebagaimana yang berlaku pada hari ini. Orang-orang yang ganjil seperti itulah, kata Nabi, orang yang akan beruntung. Sabar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu yang bertanya kata, saya jadi pelik Pak Ustaz. Saya jadi tak tahu nak cakap. Hadirin dan hadirat khasnya penanya. Kalau kita dah berkali-kali diberitahu yang namanya agama itu, bila ada hujahnya dari Quran dan Sunnah, mengapa mesti pelik? Bila tidak ada Quran dan hujah, tolak sajalah. Itu bukan kebenaran. Kalau ada pun pandangan imam ini, imam ini, imam ini, kita sebenarnya bukan ikut imam itu. Yang kita ikut adalah dalil yang imam tersebut bawa. Quran cakap begini, hadis cakap begini. Sebagaimana yang Ustaz jelaskan tadi, Islam itu pelik. Mula-mula muncul dan dianggap pelik pada akhir zaman. Beruntunglah orang yang pelik. Ustaz bawa surat Fussilat ayat 30. Ustaz bawa hadis Nabi, hadis sahih riwayat Imam Muslim, penjelasan dari Nabi. Kalau bapa-bapa dan ibu-ibu ikut apa yang Ustaz sebut, bukan bermakna ikut Ustaz, bukan. Ikut Quran dan Sunnah. Mengapa mesti pelik? Pelik itu karena mereka tak tahu prinsip. Kebenaran agama itu, agama yang ori itu, agama yang mana? Apalagi kata Nabi, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah penerus tugas nabi-nabi. Tugas nabi-nabi menyampaikan kebenaran yang datang daripada Allah. Dan nabi pula maksum. Dan bukan namanya ulama apabila menyampaikan ajaran tidak berpandukan apa kata Allah, apa kata Rasul, tak layak dikatakan ulama. Ustaz berusaha ingin menyampaikan ajaran Islam yang sebenar. Kepada jemaah yang baru join, Ustaz ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Welcome ke dalam majlis seperti ini. Dengar cakap Ustaz,
dengar dalil-dalilnya dan ikut. Kalau apa yang ustaz cakap tak bawa dalil, jangan ikut. Senang saja. Itu sebabnya kata salafus salih, al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Ilmu hendaklah dahulu. Ustaz boleh bercakap kerana ustaz ada ilmu tentang itu. Ustaz tulis lagi. Itu ilmu. Sebelum bercakap, ada ilmu dulu. Sebelum beramal, ada ilmu dulu. Sehingga kata salafus salih, al-ilmu imamun wal amalu tabi'uh. Ilmu itu adalah imam. Imamul amal. Ilmu itu adalah imam bagi amal. Dan amal adalah makmum. Kalau amal itu makmum, maknanya amal itu follow ilmu. Sebabnya bila ada penceramah ketika ditanya, mengapa awak kata roh ini boleh berpindah-pindah-pindah? Guru saya cakap. Bukan itu ilmu. Sebab gurunya tidak maksum. Sedangkan Allah melarang dalam ayat 185 Al-Baqarah memperkatakan tentang roh. Fahaman yang mengatakan roh itu boleh berpindah-pindah kepada orang hidup berikutnya, itu fahaman Hindu. Bukankah fahaman Hindu itu sesat? Karena kekurangan ilmu, ikut saja. Ikut saja. Kebenaran tak semestinya diperjuangkan oleh orang ramai. Tidak. Ramai bukan ukuran kebenaran. Yang namanya kebenaran itu segala yang sesuai dengan kebenaran yang datang dari Allah dan Rasul, walaupun kamu seorang diri. Prinsip ini perlu kita miliki. Orang tidak tuduh kita yang ini dan itu, terserah. Yang penting bagi kita reda Allah. Pertanyaan yang terakhir. Kawan saya selalu bersedekah. Ini pertanyaan terakhir. Yang ketujuh. Kawan saya selalu bersedekah. Tetapi setiap sedekah, dia cakap, tolong doakan saya ya dan ahli keluarga saya supaya sehat, supaya masuk syurga. Setiap dia bersedekah, dia minta kita yang menerima berdoa untuk dia. Pak Ustaz, bukankah itu seperti meminta ganjaran terhadap apa yang dia sedekahkan? Bukankah itu membawa makna dia tidak ikhlas? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila seseorang bersedekah, di samping dia bersedekah, dia minta supaya dia didoakan. Hadirin dan hadirat, mendakwa orang yang berbuat demikian kononnya tidak ikhlas. Jangan. Itu bermakna kita telah berburuk sangka. Imam Ahmad Ibnu Hanbal berkata, ikhlas itu adalah rahasia Allah. Ikhlas itu rahasia Allah. Dengan kata lain, hanya Allah saja yang tahu. Sebab ikhlas itu urusan hati. Itu sebabnya, jangan lupa petang nanti,
jam 5 suku. 5.15. Bukan 5.30 ya. 5.15. Sebab hari ini asar lebih awal dan maghrib juga lebih awal dari biasa. 5.15 petang ini, hari Jumaat, kita akan belajar akidah. Topiknya jenis-jenis ibadat. Ada yang kata 4, ada yang kata 5. Satu di antara jenis-jenis ibadat adalah ibadat hati. Di antara ibadat hati sekian banyak, namanya ikhlas. Dia ibadat tapi dalam hati. Itu sebabnya kata Imam Ahmad, ikhlas itu adalah rahasia Allah. Macam mana kita menilai pula? Sedangkan kita memang dibolehkan untuk saling doa mendoakan. Tolong doakan saya ya. Apalagi dia tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, menganjurkan orang yang sakit supaya banyak bersedekah. Insya-Allah dengan sedekah dapat merawat sakit atau menyembuhkan penyakit kita dengan izin Allah. Berkat sedekah. Lalu sambil bersedekah, minta tolong doa kepada orang berkenaan supaya dia cepat sihat. Bagi Ustaz, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Tentang ikhlas itu urusan dia dengan Allah. Jangan kita buat tuduhan yang bukan-bukan. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi yang penuh berkat ini, sama ada sesi pertama di bawah tajuk Islam agama yang ganjil, aneh dan pelik. Beruntunglah orang yang dianggap pelik itu, kita termasuk ke dalam golongan yang dianggap ganjil, pelik tapi beruntung. Yang kedua, Ustaz juga sudah jawab semampu yang Ustaz boleh terhadap 7 pertanyaan. Dan terakhir kita ikuti dengan doa. Dan Nabi bersabda pada hari Jumaat ada satu ketika tidak seorang pun yang berdoa kecuali Allah kabulkan doanya. Para ulama berbeza pendapat tentang timing pada hari Jumaat itu. Kita mohon mudah-mudahan permohonan kita dikabulkan oleh Allah. Alhamdulillah.